Ena siga vinaka nikua, o keda kece da sa vakadinadinataka na bolebole kauta mai na veiveisau ni draki ki na noda vanua. Moni tu mada ga noqu taubale tu noqu koro raici vinaka oqo. Sa gadra sara tu ga na wai sa tu ga na yasana mawi, na yasana matau. Vakananuma sara na gauna au a gade voli kina, au gole tu ina vanua o Marshall Islands. Marshall Islands, e koya dua toka ga vaka, dua toka ga na ring na vanua tu toka kina, na wai e toka ina tobu, e toka ina donu. Tu sega na ulunivanua, sega ni dua tale na baba. Ni da gole tu na loma ni tauni i Majuro na kena ka na koro turaga, da rai na yasana mawi, sa da raica tu na wai na yasana matau na wai. Sega ni raica tale e dua na vanua i Viti me yacova tale ni gole mai na koro vinaka. Me vakadinadinataki na dredre ni sotava tu na bolebole ni kauta mai na veiveisau ni draki na noda vanua. Taubi na lagi, lagilaba kaukauwa ka vuqa na gauna e dau kauta mai na tubu ni wai, me vaka ni kila vinaka tiko na waluvu kei na waqa ni bati ni wai na noda veikoro. Na kena revurevu, kuruseta na noda vanua ka sa dau bolea sara vakalevu na noda bula na lewe ni vanua kei na veivuvale. Matata sara tiko ga vei keda na nodatou koro qo i Vunimudrovu kei na sasaga ni veivakatorocaketaki me vueti kina na noda bula ena veisiga. Na gaunisala keimami muria mai na loma ni koro me vaka au gole tu mai na siga nikua, rogoca toka na kena italanoa. Ia vakaitavi na koro na kena samaki ka ta na sala ni bera ni qai sema yani ki na veiqaravi ni matanitu. Ena vica na vula sa dromu ena vuku gona ni nomuni sasaga me vakacokotaki kina na valenilotu ka dau idrodro tale ga ena gauna ni leqa tubukoso. Ko ni rawata kina na veivuke ni matanitu Jamani. Rawa vata kei na kena sala buli kei na veivakararamataki na cina na sola. Dai, da mai vakadinadinataka na nomuni yalovata. Nomuni yalovata na lewe ni koro, koro turaga o Vunimudrovu, kei na nomuni lomavata na sasaga me vukei rawa kina na veivuvale era tiko sara ga na vanua sa ririkotaki tiko ena vuku ni kena sa dau loka ka sisi totolo sara tiko na bati ni wai. E dina ni toso tiko na sasaga ni matanitu cokovata ena nodra qaravi na veikoro era sotakaya tiko na revurevu ni draki veisau. Ka na vula sa kora au tiko mai Narata mai Nadroga. Ia Narata ina Valley Road. Kila sa veiverau sema sara tiko ga vata kei na yasana o Ba, kei na yasana Nadroga. Tiko tale ga mai kea na vanua ratou tautauvata tiko ga na nodra sasaga ka na ratou saga tiko na nodatou koro na gauna. Ia, e sega ni tarovi keda na veikoro ena noda cavu tiko. Na sasaga meda vakacokotaka na noda veikoro me maroroi kina na lewe ni vanua. Ka dokai saka kina vei au meu mai duavata saka tiko kei kemuni na lewe ni koro ena siga edai. Dua na siga e cavu sausau kina na koro vakaturaga ko Vunimudrovu. Ka tokai vata kina e dua na drauniveva vou ena vola tukutuku e veivakatorocaketaki ena nomuni qela ni soso vakaturaga. Na siga edai sa vakaraitaki ni veika eda na rawata ni mai veitauriliga na vanua kei na matanitu ena veivakatorocaketaki ena noda veikoro. Oqo e dua na ka e tutaka sara vakalevu na matanitu vakavata. Au via vakavinavinaka kina ki na Global Centre for Climate Mobility, GCCM. Ko ni qarava tiko vakailavo na noda sasaga ni siga nikua ena kena vakarautaki na Community Climate Adaptation Facility. E dua na itobu ni yau vakailavo me ra vola kerekere kina na noda veikoro kei na veitikotiko e sotava tu na revurevu ni draki veisau. Kila ni tou mai kalougata sara tiko vakalevu na koro vakaturaga o Vunimudrovu era mai digitaki me mai tini kina na project oqo. Au kila e vuna ga baleta ni tou sa tiko vuna ga mai na kena vakavaka. Me tekivuna mai na kena sasaga. Na neimami mai veitokoni sa qai mai kena ikuri tu ga. Na vale. Au via taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na nodra valenivolavola na turaga Commissioner Central, na Provincial Administrator kei na nodra valenivolavola na matabose ni yasana, na turaga na Roko Tui Naitasiri. Na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena loma ni nodatou yasana. Meu sivi, au taura na gauna talei oqo meu vakavinavinakataka na vanua vinaka i Calia kei na rua na yavusa ena vakatulewa matau, vakatulewa vinaka me ra tutaka e dua na iwalewale ni veivuke ena sa mai vakadinadinataka ena siga edai. Sa dusia tiko ga vei keda ni dei na vanua e talavi na cakacaka ni vakatorocaketaki. Ia ena veivanua kece sara e qaravi kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki, me rawati na veika vinaka, ena dau tu tale ga na kena meca kei na kena bolebole. Ni sa bolei keda tiko e dua na turaga na marama naita. O Viti, o vuravura, e wanonova matua tiko mai na nodatou loma ni koro vakaturaga. Ena tuvatuva ni veivakatorocaketaki oqo, e vaka ni kunekune dredre, vaka na yaloka ni ciqoma na mataqali veivuke vakaoqo. Ena kena sotavi tiko na draki veisau. Sa koto saka kina na noqu vakanananu, tou na lomavata, tou na yalovata tiko me rawati kina na itavi bibi sa koto e matada. Sa tiko sobu saka na vanua Calia, na turaga ni yavusa, rau vunisei, na gone turaga Vunivalu, tiko sobu saka na turaga ni vanua, kemuni na tina ni na isausau vou ni dau koro vinaka oqo. Itokani vakalesilesi vakamatanitu kei keda kece sara na veiwekani. Tou sa tiko na gauna talei oqo ni mai dua sara tiko na noqu itavi ni inaki ni noda sota na siga vinaka nikua. Sega ni kena balavu, sa vakatoka oqo na kena levu. Maleka sara.